Setiap aku batuk, uangku berkurang atau satu orang meninggoy. Satu orang meninggoy lah. Enak kali duitku habis, tapi capek kerja ya kan. Hari yang cerah dan segar. Gak mungkin aku batuk dalam keadaan kayak gini. Bro, aku dapat sesuatu yang langka. Wah, apa itu? Emas kah? Bulu ayam. Kenapa mesti bulu ayam, Cok? Jarang-jarang loh bro, di kota ada bulu ayam. Ini, coba cium bro. Jangan, nanti aku batuk, Cok. Cok. Bukan dia mati, tapi dia matinya senyum, coy. Mungkin dia masuk surga ya guys ya. Lebih baik aku beli obat dulu ya guys ya, karena mencegah batuk sama dengan mencegah kematian. Minum dulu guys. Lezat. Bisa menghirup udara lagi. Waduh, satu dunia orangnya meninggal coy.